Xemmeɣ cwiṭ lparfum ad bduɣ la vidéo. Neckit tagi, wac as-texmeɣ publicité. Azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem. Kunwi akk tiwaculin-nwen, widak i d-iṭṭafaren di yal tama. Tafat Usirem attan ɣur-wen, attan ar ɣur-s usawaḍ. Xemmeɣ-d ass-agi-na yiwen n ṭṭajin, neɣ uṭaǧin, dinna aṭaǧin. Test les boulettes n tbitest, d rruz, d viande hachée. Xemmeɣ-as la sauce, daɣen i k-id la sauce, hatah, d uyaziḍ, akkit lḥemmeẓ. Donc, bla leɛḍil ad ken-ǧǧeɣ ad twalim amek i tt-id-swejdeɣ uṭajin-agi-na. Ddut-d yid-i, ihi. Bon, tuɣalem ar deffir, ad wen-ttɛeddiɣ amek i t-id-xedmeɣ, xaṭer tura aql dayen kfiɣ-t. Di tazwara, xedmeɣ zzit uzemmur, rniɣ-as taqesbuṭ-nni n uyaziḍ. Dagi gezmeɣ snat tebṣlin timeqqranin, zedxeɣ-tent akkit, ddmeɣ-d nnefṣ ameqqran, xedmeɣ-t ar daxel la sauce-ina, wayeḍnin ad t-ǧǧeɣ ad t-xedmeɣ i la farce. Mi yeqla cwiṭ lebṣel-nni, ad s-rnuɣ ciṭ n ṭumaṭic tebbaṭ, wa ttḥerkeɣ lebṣel-agi, ad tt-ǧǧeɣ ad teqlu daɣen azal n dqiqa. Tura ad s-rnuɣ ṭumaṭic d ticcert, ad s-rnuɣ iɛeqqaren, ciṭ lemleḥ aberkan, lkurkuma, skenjbir, ifelfel azeggaɣ, ciṭuḥ n lkesbar, dagina d ras lḥanut, ciṭuḥ lkemmun akk d lemleḥ. Ad s-rnuɣ kra iɛeqqayen n lḥemmeẓ. Ifer n rrend d ileɣ n zɛiṭra, ad s-t-xedmeɣ kan akka, ad t-gezmeɣ kan akka f sin tlata, wa sserḥeɣ daxel-agi, wa ad xelṭeɣ kullec s leɛqel kan. Ad s-rreɣ aɣummu, ad ten-ǧǧeɣ ad qlun. Ad s-d-kkseɣ aɣummu. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lkesber. Xedmeɣ-t ar ukunjilatur. Ad s-d-xedmeɣ lkas n waman yeḥman. Ad xelṭeɣ. Ad s-rreɣ aɣummu. Agina ad uɣaleɣ ad swejdeɣ la farce akkit i les boulettes-nni, s wacu ad tent-id-swejdeɣ. Dagi ddmeɣ tibṣelt, dagina d aksum yeẓden, d mɛadnus, dagina d rruz i srekmeɣ. Ddmeɣ-d sin lkisan-nni imecṭaḥ n lqahwa, srekmeɣ-ten daxel n waman yesɛan ciṭuḥ n lemleḥ. Donc ur ten-ssewweɣ ara akkit mliḥ mliḥ rruz-agina. Ǧǧiɣ-as ciṭuḥ n tiggwi. Dagina ad s-rnuɣ iɛeqqaren i xedmeɣ akken i la sauce-nni, kif kif, c'est les mêmes. Lemleḥ, ifelfel azeggaɣ, lkesber, ras lḥanut, ciṭ lkemmun, skenjbir, lkurkuma d ifelfel aberkan. Ad rnuɣ, ad as-rapiɣ ticcert. Donc, ddmeɣ-d xemsa tfednin n ticcert, bdiɣ ttrapiɣ-tent. Ad s-rnuɣ tibitest, tibitest-agi-na, wwiɣ-tt-id di lexla, ad s-id-nekkes akkenni taɣeddiwt. Donc, d taleqqaqt mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ferneɣ-tt akkit, gezmeɣ-tt kan akken s yilɣan-is, xaṭer ilɣan-is d ileqqaqen mliḥ, ur cukkeɣ ad greɣ deg-s. Gezmeɣ-tt akkit, xedmeɣ-tt ar daxel lmeqla, lmeqla-nni xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit uzemmur, ḥekmeɣ-as mliḥ, mliḥ, serseɣ-tt ar daxel, ɣummeɣ-tt s tadimt, alammi i tuɣal tserreḥ akkit i yiman-is. Ddmeɣ-tt-id, zzazdgeɣ-tt daxel-agina. Après, ẓmiɣ-tt akkit, greɣ-tt-id ar daxel lacuwaɣ-agina, ẓḍeɣ-tt. Hatah, kul yiwen amek i yezmer ad ixdem. Tamellalt. Ad tt-xedmeɣ qbel ɣef tebṣit-agi. Voilà, ur texṣir ara. Ad tt-id-surgeɣ. Tura, donc tura ad xemmeɣ, ad ḥerkeɣ kullec tura s ufus-iw. Kan akka s ixfan iḍudan-iw. Mačči d aɛrak ad tt-ɛerkeɣ akka gina mliḥ mliḥ. Atah la texture-is telha kan. Attah. Amek i tettwalim akka, swejdeɣ tagi, xemmeɣ ciṭ lfarina, tagina ad rreɣ ɣur-s les boulettes-agi. Kan akkagi s ifassen-iw ad tent-id-xedmeɣ akken i tent-bɣiɣ. Les boulettes-nni ɣemseɣ-tent akk daxel lfarina, dagi ddmeɣ-d taḍebsit-agi-na, sɛiɣ ciṭuḥ n zzit. Bon, nekkini sɛiɣ la friteuse électrique, donc widak i tt-isɛan bɣan ad tt-sxedmen, ad tt-sxedmen. Ou sinon ad teddmem lmeqla, ad tesxedmem ciṭuḥ n zzit. Wa tent-txedmem ar daxel, ad tent-tqelbem, ad tent-id-txedmem kan akka ciṭuḥ d tixuxiyin i wakken ad ṭṭfent kan la forme-nni. Ddmeɣ les boulettes-agi-na. Ad s-tent-xedmeɣ kan akka ciṭuḥ s zzit. Mačči xilla. Hatta. Ad tent-id-rreɣ akk ar daxel-agi. Les boulettes-nni ad tent-id akk xedmeɣ-asent akk ciṭuḥ n zzit. Donc xedmeɣ la moitié kan tameqqrant. Ad tent-xedmeɣ ar la friteuse-agi, u ad tt-régliɣ réglage i ilaqen. Alors, tak, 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 ad sent-xedmeɣ, ad sewweɣ am akken ad sewweɣ les frites. Hatah. Après, ad tent-qelbeɣ. D acu kan, tagina tettɛeṭṭil ciṭuḥ par rapport mi ara teqlum directement deg zzit. Zzit, c'est plus rapide, mais s aṭas, aṭas, aṭas n zzit. Tagina tettɛeṭṭil ciṭuḥ, mais zzit ur teḥwaǧ ara aṭas, aṭas n zzit. Hatah, amek i d-ffɣent. Donc, lmuhim kan ṭṭfent la forme. Hatah. Hatta la sauce-nni. Dɣa ad awen-d-iniɣ, rniɣ-as aman snat tikkal. Lliɣ fell-as tikkelt, rniɣ-as lkas-nni kan i as-qaseɣ akken tikkelt tamenzut, rniɣ-as lkas seg waman irekmen. Uɣaleɣ daɣen-ik-id, walaɣ-tt belli tebda tettezqaf. Rniɣ-as i tikkelt nniḍen lkas. Xedmeɣ-as s leɛqel kan, ur bɣiɣ ara s-xedmeɣ aṭas, aṭas. Donc rniɣ-as ciṭuḥ, ciṭuḥ. Tura ayaziḍ-agi-na, normalement, d ayen yewwa. Donc, ma yewwa, ad t-id-kkseɣ. Atah. Ad d-kkseɣ ayaziḍ-agi. Atenti d amek i d-ffɣent. Teẓram, d tixfifanin akkagi, ack-itent. Par contre, deg lmeqla ssent ciṭuḥ n zzit par rapport ar la friteuse-agi-na électrique. Ad tent-xedmeɣ ɣer daxel la sauce-agi-na. Ad swent ciṭuḥ. Ssent, ad tent-rreɣ akka azal n 10 dqayeq, neɣ ur ttawḍent ara. Sya ttekkseɣ-d iɛeqqayen n lḥemmeẓ-agi-na, wakken akka-id les boulettes-agi-na ad rsent directement ɣef uṭajin, wakken ad swent la sauce. Tura ad s-rreɣ aɣummu. Ad as-d-ldiɣ tadimt, u ad s-d-ttqirreɣ ciṭuḥ kan akka la sauce sufella les boulettes-agi-na. Tura ad as-ssexsiɣ i uṭajin-agi-na. Ad as-rreɣ aɣummu, u ad t-ǧǧeɣ ad ires ciṭuḥ. Am akken teẓram, akal neɣ afexxar, même si ad as-ssexsim neɣ ad as-ssensem i lgaz, mazal irennu ciṭuḥ n rrkem. Donc, ssenseɣ-as ciṭuḥ à l'avance, i wakken ad ikemmel deg leḥmu-agi kan uṭajin. Zṭeqqerṭaq, zṭeqqerṭaq. Nxem-as-d dagi taqubbet n lǧameɛ. S lifriṭ. Atah le résultat final, amek i t-tettwalim akkagina. Les boulettes-nni swant xilla, xilla, xilla la sauce. Rniɣ-as-d cwiṭ n lifriṭ. La cuisse-nni daɣen i k-id-rriɣ-tt daxel la friteuse-nni, geryiɣ-tt-id. Atah. Am akken i d awen-d-nniɣ, ssexsiɣ-as, teẓram, yuɣal yeswa akk la sauce-nni, yeffeɣ-d swaswa kan. Ad rnu cwiṭ n lifriṭ. Akken akka s ufus. Akka ẓidet. Atah. Yiwet n rriḥa ack-itt n iɛeqqaren-nni et tout. Ɛyiɣ. Bismillah. Neɛya ccerba. Steɛreḍeɣ. Aɛeqqaren-nni, d ticcert-nni. Tesɛa daxel lḥut. Ur sɛiɣ ara lḥut. Ay acek-itt. Bon, akka ad awen-d-iniɣ jerrbet-tt-id akkagina. Ad awen-d-teffeɣ acek-itt, acek-itt, acek-itt. Wa tilawin-nneɣ tiqcicin, ad tzuxxemt, ma ad tt-id-tserbimt akkagina, ad tettrajumt, ad tettmuqulemt akka iqudam-nsen akkagi deg ṭṭabla. Ma xedmen akka, neɣ xedmen akka, neɣ amek a sidi. Ha-t-a. D afelleq. Ajenwi deg waggaḍ yeḥfa. Ass-a d nutni i yettzuxxun, mi d-neṭqeɣ Meṣrima. Ass-a d nutni i yettzuxxun, mi d-neṭqeɣ Meṣrima. Yeɣli umikru-inu. Tanemmirt aṭas, aṭas, ay argaz lɛali. Tanemmirt-ik, ay argaz-iw, ɣef tezlit-agi-na. Donc, s tezlit-agi-na, wwḍeɣ-d ar taggara. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, widak i d-itebɛen la vidéo neɣ la recette n wass-agi di tazwara alammi d taggara. Beɛka ad awen-d-iniɣ ay acek-itt, tzemrem ad tt-id-tjerrbem u ad tt-id-tessewwem s uqmac n wallen. Ma partagiɣ-tt-id, ça veut dire je suis sûre deg le résultat. Ur partagiɣ ara kan akka yella lḥaǧa ma ur lliɣ ara sûre belli telha. Donc, ad awen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, akk i kunwi, akk d kunemti. Ass-agi-na ɛyiɣ, klakiɣ, dayen. Ad awen-d-iniɣ ihi, ad awen-fkeɣ ttiɛad i tikkelt nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Ihi akkagi. Ur tettut ara ad txedmem j'aime ma teɛǧeb-awen-d la vidéo, ad teǧǧem ciṭuḥ n commentaire widak yessnen la recette-agi-na, neɣ widak i tt-id-ijerrben déjà, ad d-tefkem ṛṛay-nwen. Widak yebɣan ad ay-ɛawnen, ad tpartajim daɣen la vidéo n wass-agi-na. Ad awen-d-iniɣ ihi, qqimet di lehna n lxir ar tikkelt nniḍen. Ad iǧɛel Ṛebbi ussan-nwen akk ttraḥen d lyasmin, d lmesk, u lɛember, u lǧawi. Bye bye. Tebda-yi-d tderwect-iw.